Selâm aleyküm, sabalar hayır! Bilesizmi, insan tabiatı onıñ fikirleri, duyğuları ve areketleri ile aks oluna. Ya siz öz tabiatıñıznı fikirler ya da areketler ile añlap olasızmı? Keliñiz bugün testimizni keçip, özümizni daa yahşı bileyik. Altı resim arasında canıñız begengen soyunı saylap alıñız. Közüñizge birinci tüşken resimni seçiñiz. Çoq baqıp otursañız, yañlış soyunı saylarsız. Birinci resimni seçip alsañız, siz coşqun bir insansız. Sizge tek aqiqiy bir sevgi kerek ve onı tapmam dep keder etesiz. Siz ayatnı sevgen, ömürge pozitiv baqqan ve yahşı insansıñız. Faqat yüregiñizde bazı ayat yaralarıñız bar. Başqalardan destek ve sizni añlamasını talap etesiñiz. İnsanlarnı bütün ömürge saylap, olarnen iç bir vaqıt ayırılmaysıñız. Adamlar arasında olğanda özüni adiy birisi olaraq taqdim etesiñiz, çünki ömür öyle de qolay degil. Ekinci resimni saylasañız, siz qararlı ve dayanıqlı insansıñız. Siziñ tışqı qıyafetiñiz sizni bir bahtlı insan olaraq ve işiñiz oñ kelgenini köstere. İçki taraftan ise siz öyle degilsiz. Siziñ aqiqiy tabiatıñıznı ve nasıl insan olğanıñıznı añlamaq qıyın. Belki de bunı siz özüñiz isteysiñiz. Öz duyğularıñıznı er keske köstermege saqınasıñız. İçtimaiy müit siz içün müimdir. Başqa insanlarğa yardım qolunı uzatmaq içün er vaqıt azırsıñız. Üçünci resimni seçip olsañız, siz areketli adamsız. Bir küneşçik kibi er vaqıt parıldağan insansıñız. Ayatta bir yerde turmayıp, daima özüne bir iş tapıp toqtamay çalışasız. Başıñızda kerek olğanda çeşit türlü ğayelerni de tapmaq mümkün. Siziñ ömür yoluñızda adetince deñişmeler ve kündelik alıñız er vaqıt küreşe. Dörtünci resimni seçip alsañız, siz ikmetli bir insansıñız. Siz kitaplarnı oqumağa sevgen insansız ve meraqlı kitaptan ayrette qalasıñız. Teren bir mütefekkir ve er bir qıyınlıqlarnı qolaylıqnen çezmege bilesiz. Yañı ğayelerge ve deñişmelerge er vaqıt azırsıñız. Yaşayışıñızda eñ müimi bu özüñizge sadıq qalmaqtır. Çoqusı allarda siz özüñizden ğururlanasız, lâkin başqalarğa bunı duydurmaysız. Beşinci resimni seçip alsañız, Siz duyğudaş olğan insansız, alçaq göñülli, teren tüşüngen ve merametli adamsız. Er vaqıt kelecekni tüşünesiñiz, dünyamızğa tek yahşılıq ketirmege tırışasıñız ve er künni semerli keçirecegine inanasıñız. Belki de dünyağa deñişmeler kirsetmeseñiz de, insanlarnıñ yaşayışlarına büyük bir isse qoşıp, olarnı bahtlı etesiñiz. Altıncı resimni seçip alsañız, siz şeñ ve pozitiv insansıñız. Siz kibi adam çoq insanlarnıñ diqqatını celp ete. Ömürimizni aktiv şekilde ögrenesiz, dostlarıñıznen de yahşı munasebette bulunasıñız. Er bir künni şeñliknen toldurmağa tırışasız. Siziñ şaqalarıñız er kesni küldere, özüñizge de ayat sevgen insanlarnı celp etesiñiz. Siz öz ömüriñizni tek quvançnen bağlaysıñız. Bellesem, testniñ cevapları tabiatıñıznen bir keldi. Men ise bu noqtada siz ile nevbetteki rubrikamızğa qadar sağlıqlaşıp, sizge hayırlı künler tileyim!